Ustaz sebutkan dulu soalan yang pernah Ustaz jawab. Khasnya kepada penanya. Pak Ustaz, ada Ustaz tertentu. Ustaz tahu orangnya, tapi Ustaz tak perlu sebut. Sebab Ustaz juga dengar dari Ustaz lain perkara yang sama. Kata beliau, apabila kita masuk masjid tidak sempat buat tahiyatul masjid. Mungkin karena qamat atau sebab-sebab tertentu. Kita tetap akan mendapat ganjaran pahala tahiyatul masjid bila kita baca 5 rangkap zikir. Ulang 4 kali. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ustaz tersebut tanpa menyebut adanya dalil dari Nabi. Hadirin dan hadirat, kita kena ingat, disiplin ilmu agama, lebih-lebih lagi menyangkut masalah ibadat, mesti ada hujah, mesti ada dalil, mesti ada argumen, bukti. Ini tidak disebut-sebut. Tidak pernah ada hadis Nabi yang menyebut begitu. Tahiyatul masjid boleh diganti dengan 5 rangkap zikir. Ustaz nak cerita sedikit. Ketika Nabi sedang khutbah, satu orang sahabat masuk ke dalam masjid. Langsung ingin duduk. Nabi tegur dari atas mimbar. Salli raka'ataini khafifatain. Hei sahabat, lakukan salat sunat 2 rakaat secara ringan. Hadis riwayat Imam Muslim. Hadis sahih. Padahal Nabi sedang khutbah. Mendengar khutbah itu adalah disuruh. Tapi Nabi tetap suruh sebelum duduk salat 2 rakaat. Setiap rakaat cukup baca Al-Fatihah sahaja. Kita pula kadang-kadang masuk masjid, dengar ada ceramah, tazkirah, langsung duduk. Salah. Khutbah lebih utama daripada ceramah biasa. Itu pun Nabi suruh salat juga. Jadi ringkasnya, jangan amalkan itu. Baca 4 kali zikir itu sama dengan mendapat tahiyatul masjid. Sebenarnya seseorang yang apabila masuk masjid, lalu kedengaran qamat, imam sudah hendak mula salat berjamaah. Apabila yang datang ni tak sempat buat tahiyatul masjid, langsung ikut salat berjamaah, dia automatically telah dapat tahiyatul masjid. Sebab tahiyatul masjid boleh menopang pada mana-mana salat asalkan kita belum duduk. Itu sebabnya hendak mengajar agama ini perlu banyak baca. Tak boleh buat suka-suka hati. Ibadat kepada Allah
Allah tak terima kalau tidak ada dalilnya. Okey, itu satu. Yang kedua, Pak Ustaz, saya ingin mendapat pandangan Pak Ustaz. Bolehkah kami jadikan doa ini amalan harian? Cuma ingin tanya apakah ada sumbernya dari Nabi? Yaitu minta kepada Allah masuk syurga Firdaus tanpa dihisap dan tanpa diazab. Allahumma inni as'alukal firdaus. Bila hisabin wala azab. Boleh tak kami ulang-ulang itu? Jawabannya, boleh. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, kalau kamu ingin minta syurga, mintalah syurga Firdaus. Malah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut Al-Firdausal A'la, Firdaus yang paling tinggi. Memang pun syurga Firdaus adalah syurga yang paling tinggi. Betul-betul syurga itu berada di bawah arasy Allah dalam riwayat yang lain. Tidak salah. Hanya saja yang salah itu minta syurga Firdaus tanpa azab dan tanpa hisab. Tapi kita sendiri tidak penuhi syarat-syarat untuk masuk syurga Firdaus. Iman tidak dimantapkan, salat tidak dilakukan dengan sempurna, tidak keluarkan zakat, tidak tawakal pada Allah. Hadirin dan hadirat, kalau ingin mendapat syurga Firdaus, minta dengan cara begitu boleh. Nabi galakkan. Tapi Allah dah sebut 5 syarat untuk mendapat syurga Firdaus. Lihat surat Al-Mu'minun ayat 1 hingga ayat 8. Setelah menyebut 5 sifat tadi, Allah Subhanahu wa taala sebut ulaikal ladzina yarithunal firdaus. Merekalah yang layak masuk syurga Firdaus. Allah dah sebut. Syaratnya mesti 1, 2, 3, 4. Tak perlulah Ustaz sebutkan di sini. Tengok surat Al-Mu'minun yang bermula qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Lalu ayat yang kesekian, merekalah orang-orang yang akan mewarisi syurga Firdaus. Mereka hidup di dalamnya kekal abadi. Yang salahnya, doa saja minta Firdaus. Tapi 5 syarat yang tertera untuk masuk syurga Firdaus tidak dibuat. Tidak diusahakan. Ikut majlis ilmu malas, belajar ilmu akidah malas, salat malas, zakat tidak dikeluarkan. Di situ salahnya. Sebagaimana yang Ustaz pernah sebutkan, ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki kami jalan yang lurus. Siapa orang-orang yang confirm telah mendapat jalan yang lurus? Nabi-nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Sebagaimana yang Allah jelaskan pada ayat 69. 69 dari surat An-Nisa. Minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Merekalah orang yang akan mendapat siratal mustaqim. Mulut menyebut setiap hari,
tunjuki kami jalan yang lurus. Tapi Nabi Muhammad, Abu Bakar As-Siddiq, Umar, Utsman, Ali, para sahabat tidak diikuti dalam beragama. Kalau Ustaz boleh membuat misalan, kita minta Allah tunjukkan kita jalan ke Mekah. Mekah, Arab Saudi itu adalah sebelah barat daripada Malaysia. Sebelah barat. Itu sebabnya kiblat kita barat, sedikit ke kanan. Ya Allah, tunjuki kami jalan ke Mekah. Ya Allah, tunjuki kami jalan ke Mekah. Tapi ketika itu kita berjalan menuju ke timur. Akhirnya kita akan sampai ke Tokyo, ke Jepun, kan ke Mekah. Mulut menyebut lain, pergerakan kita ke lain. Gunakan sedikit kecerdikan kita. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Minta maaf ya kalau Ustaz banyak mengomel demi kebaikan. Anggap sajalah ini motivasi. Quran tidak cukup sekedar dibaca, tapi mesti difahami maknanya dan diamalkan. Sudah diamalkan pun belum cukup, mesti disampaikan pada orang lain. Itu sebabnya Ustaz berpesan, setiap kuliah, sila share pada orang lain. Mudah-mudahan mereka juga mendapat manfaat. Lebih-lebih lagi orang yang kita sayangi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pak Ustaz, pertanyaan yang ketiga. Ada suatu berita bank yang berasaskan riba ingin membantu pembelajaran pelajar-pelajar miskin sebanyak 1 juta. Dibantu kepada satu institusi pendidikan. Tujuannya untuk membantu pelajar-pelajar miskin. Apa pandangan Ustaz? Bolehkah bantuan itu diterima? Semua kita tahu riba adalah haram. Riba adalah haram. Dilarang dalam agama. Tapi bila satu-satu bank ingin bantu sesuatu institusi, sebagaimana kita sedia maklum, bank-bank di Malaysia ini ada konvensional, ada Islamik, ada bank konvensional yang ada riba, dan ada pula pada bank yang sama itu Islamik. Islamic loan ke, dan lain-lain. Yang dibenarkan oleh Islam. Bagi pandangan Ustaz, mengambil kisah pandangan Imam Asy-Syafi'i. Bila kamu ingin membeli sesuatu dari penjual, jangan kamu tanya kepada penjual, barang-barang yang kamu jual ini hasil curian ke? Rompakan ke? Atau dari mana kamu dapat ini semua sehingga kamu berani jual? Kata Imam Syafi'i, jangan tanya. Paling kurang makruh hukum.
mengambil kira pandangan itu. Karena bank-bank di Malaysia ni khasnya ada konvensional yang ribawi dan ada yang Islamik. Bagi pandangan Ustaz, sebaiknya terima saja. Dan jangan ditanya, ini dari sumber Islamik, sah taraf atau tidak sah taraf. Jangan ditanya. Terima saja. Itu pandangan Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dan terakhir, pertanyaan terakhir. Assalamualaikum Pak Ustaz. Ada tak doa-doa agar kita disayangi atau disenangi oleh rakan-rakan? Kawan-kawan sayang pada kita. Sekaligus tak ada orang yang dengki. Dalam zikir pagi dan petang tu, dah cukup ke? Dah cukup ya? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Doa, zikir, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ustaz dah tulis beberapa buku. Ada namanya koleksi doa dan zikir. Ada namanya wirid Rasulullah pagi dan petang. Ada namanya munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada namanya himpunan 50 doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul. Bila kita baca itu sudah cukup dah. Lengkap dengan hujah dan dalilnya. Cuma bila kita baca juga, ternyata ada orang yang tidak suka kita. Akhlak kita pula baik, sebagaimana yang Ustaz jelaskan semalam. Bertutur dengan sopan. Tidak suka mencaci, tidak suka memfitnah. Malah kita suka menasihati orang lain. Berdasarkan Quran dan Sunnah. Tidak semestinya kita akan terhindar dari dibenci orang. Tapi tengok dulu siapa yang benci. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun pernah dapat ujian. Beliau sangat dibenci oleh uncle-nya Abu Lahab. Abu Talib tak mau ikut ajaran baginda. Lebih-lebih lagi Abu Jahal. Abu Sufyan pada awalnya. Padahal Nabi di atas kebenaran. Itu sebabnya, anggap saja kalau ada orang benci, padahal kita tidak buat jahat, kebencian mereka itu kepada kita sebenarnya adalah nikmat. Sebab di akhirat nanti, segala kebaikan yang mereka buat, Allah akan transfer kepada kita. Apalagi kalau dia hasad, dengki kepada kita. Ustaz coba menyampaikan Quran dan Sunnah. Tapi tidak semua orang yang suka. Orang yang tuduh bukan-bukan banyak. Malah ada yang mengatakan Ustaz mengajar perkara songsang, ajaran sesat. Tapi Ustaz hadapi dengan tabah, sabar. Sambil berdoa, mudah-mudahan mereka mendapat hidayah. Oleh sebab itu, kepada yang bertanya, teruskan. Ini buku yang Ustaz tulis, Munajat. Himpunan 50 doa. Wirid Rasulullah. Dan lain-lain. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ada manfaatnya. Kita jumpa lagi insya-Allah lusa ya. Esok Selasa kita cuti, Rabu dan Khamis insya-Allah dengan Al-Asmaul Husna. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin.
wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, anugerahkan kepada kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik, halal lagi diberkati, dan amal-amal yang diterima. Ya Allah, pada pagi ini kami telah didedahkan, ditafsirkan atau belajar tafsir tentang kutukan dan laknat-Mu terhadap Yahudi yang menuduh bahwa Engkau bakhil dan lokek, padahal Engkau Maha Pemurah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ekoran dari sikap mereka itu, mereka akhirnya dilaknat, dikutuk, dijauhkan dari rahmat-Mu. Kami mohon, ya Allah, lindungilah kami daripada sifat-sifat buruk Yahudi tersebut. Sebaliknya kami mohon, ya Allah, berilah kami kekuatan iman dan takwa. Sebab dua itulah saja cara untuk mendapat nikmat syurga di akhirat nanti. Ya Allah, ya Tuhan kami, akhirilah hidup kami dalam husnul khatimah, akhir yang baik, dan jauhi kami daripada su'ul khatimah. Sebab formula diperkenalkan kepada kami, al-ibrah bikamalin nihayah la binaqsil bidayah. Yang menjadi ukuran di sisimu, ya Allah, ialah kesempurnaan pada akhir hayat kami. Bukan yang menjadi ukuran setelah kami mati, serba kekurangan pada masa muda kami. Oleh sebab itu, tolong Engkau beri taufik, ya Allah, agar kami senantiasa bertobat, terutama terhadap dosa-dosa besar kami. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.